Ассалаумы леген қазақ елі, біріншіден айтарым, түрмеде отырған кезде жүрегіме үміт берген, сабыр берген Аллаға шексіз шүкір. Екіншіден бізді белсенді қолдаған халқыма, белсенділерге, жануяма көмектескен тұлғаларға үлкен рахметімді айтам. Сіздердің арқаларында түрмеде мұнаймай, уайымдамай отырдық. Үшіншіден осы Қазақстан мен Европалық құқық қорғау ұйымдарының өкілдеріне, директорлеріне, қызметкерлеріне үлкен рахмет. Және де әлеуметтік желіден жариялап қолдап отырған, YouTube арнасынан жариялап отырған Мұхтар Әбілязовқа рахмет. Мұхтар аға, сізге үлкен рахмет шын жүректен. Шынқуат Байжанов адвокатыма үлкен рахмет. Сол осы Алланың қалауымен халықтың арқасында аман есен шығып отырым. Көп-көп рахмет сіздерге. Өте қуаныштымын, не халық жиналыпты. Сол ағайын, үлкен рахмет. Алға Қазақстан. Қош келдің арамызға. Алға Қазақстан.